Oedd y papur newydd Y Cyfnod yn mynd o gwmpas pan o'n i'n hogan fach, ac oedd o'n rhan pwysig o ddiwylliant fi wrth dyfu fyny, ac o'n i'n meddwl bod o'n andros o bwysig codi'r papur yn ei ôl. A wedyn, yn sgil hynny, o'n i'n teimlo bod 'na'm nifer, bod 'na'm lot o bobl ifanc wrach yn darllen papur dim mwy. A wedyn o'n i eisiau targedu nhw hefyd. A efallai cael rhywbeth gwahanol i cyfryngau cymdeithasol iddyn nhw gael y newyddion. A dyn, dyna pryd ddaru fi ddechrau meddwl am gael gwefan digidol er mwyn rhoi y newyddion ar hwnnw hefyd. A trio cael newyddion gwahanol ar hwnnw, fatha newyddion fysa ti'n cael ar y Pulse 'lly. A wedyn dyna pryd nes i gysylltu gyda Lowri'n Golwg achos o'n i yn gwybod bod nhw yn gwneud gwefannau ar gyfer newyddion. A wedyn dyna sut 'dyn ni 'di cael y syniad o gael gwefan digidol a mae o'n gweithio'n dda, Tegi 360. So nathon ni lansio rhyw dair wsos yn ôl, uh, dechrau mis Medi. Um, gafon ni lond stafell yma. Um, dwi'n siŵr bod yna dros 25 yma o wahanol fudiadau yn y, yn y, yn y pentrefi a braf oedd ar y noson oedd gweld syniadau pawb. So doedden ni'n taflu syniadau sut fysa nhw'n gweld bod Tegi 360 yn gweithio um, yn eu cymunedau nhw. Um, Mae'r arian uh, gothon ni fel bwrdd gen Gymruso Gwynedd wedi bod yn holl bwysig. Fydden ni ddim wedi gallu ymgymryd â'r fenter yno heb yr arian yma. Ac mae o'n mynd o nerth i nerth. Hefo bob papur sydd wedi marw, mae rhaid um, gweithio â ni i gael pobl i ddechrau dod i ddarllen o. Ond mae wedi bod yn bwysig iawn hefyd oherwydd ar ôl Covid, enwedig pobl hŷn, oedden nhw'n gyndyn iawn o ddod allan i ddigwyddiadau, a dydy llawer o'r gymuned hŷn ddim yn defnyddio y cyfryngau cymdeithasol fel y mae'r to ifanc. Felly mae hysbysebu digwyddiadau yn y papur Y Cyfnod, Maen nhw'n gael o ar ddydd Iau a maen nhw'n gweld beth sy am y mis. Mae hwnnw wedi bod yn elfen bwysig tu hwnt i'r gymuned. Maen nhw'n, fuon ni heb y cyfnod am rei blynyddoedd, ond mae 'di ail ddechrau a mae'n dda iawn bod o'n dŵad bob wythnos. A mae 'na, 'swn i'n feddwl bod 'na dipyn o waith i ffeindio pethau rhoid i fewn yn y cyfnod, ynde. Wel, da chi'n cael gwybod beth sy'n digwydd yn yr ardal a pethau felly, de. Ond mae cael cofnodi nhw yn, yn bwysig, ddim jyst ar gyfer heddiw, da ni angen gwybod yn amlwg be di'r newyddion diweddara, pa ddigwyddiadau sy'n mlaen wsos nesa, ond maen nhw hefyd yn gofnod pwysig i'r dyfodol hefyd. Um, does dim byd mwy difyr na edrych ar hen rifynnau o'r cyfnod a gweld be oedd yn digwydd wrach deugain, hanner can mlynedd yn ôl. Mae'n andros o ddiddorol ac yn gofnod cymdeithasol pwysig ofnadwy.